kněze, tak a slavní slovy, které jsme děkovali všemocenu Bohu za světých věrozesov. A metoda. No a děkovali jsme i za tu udalost, která se vlastně uskutočnila, když bylo vlastně byla intronizace nového košického evangeliálního biskupa, Cyrila Vasila, který byl doteraz teda administrátorom. Ano, čiže nemal plné práva a tak ďalej, a keďže vladyka Milan požiadal svätého otca zdravotných a teda iných dôvodov, že už bol aj vyšťavený, vyčerpaný 30 rokov biskupstva, to je teda veľmi, dá sa povedať, veľká udalosť, neviem, koľký biskupy sa na Slovensku dožili 30 rokov v službe biskupa.